Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, 30 de Agostu hanesan loron ne'ebé importante hodi halo reflesaun ba povu nia brani hodi vota ba ukun rasik an. Segundu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hato'o kestaun ne'e ba STL, bainhira hala'o lansamentu serimónia asina Memorandum de Entendimentu entre Governu Timor-Leste ho parseiru estratéjiku sosiedade sivíl iha salaun CNE Caicoli, segunda ne'e. Vise-Primeiru-Ministru ne'e mós husu ba sidadaun hotu ho reflesaun 30 de Agostu nafatin hamutuk hodi luta ba dezenvolvimentu, nune'e lori rai ne'e ba oin ho prósperu. Na'i sira hotu, dia 30 de Agostu ne'e selebrasaun ida, reflesaun ida ne'ebé maka ita hotu-hotu ho brani, ho aten-brani, ita ba hili ukun rasik an, ita hotu-hotu tenke esforsu nafatin, ho espíritu asuwa'in, ita tenke fó kontinuidade ba dezenvolvimentu ida-ne'e, para atu realiza duni mehi lutadór sira-nian, ita-nia mehi rasik. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Non-Governamentál Timor-Leste, FONGTIL, Valentim da Costa Pinto dehan, 30 de Agostu hanesan odamatan ba autodeterminasaun Timor-Leste nian. Selebrasaun dia 30 de Agostu ne'e hanesan odamatan ne'ebé ke determina ita-nia autodeterminasaun ba Timor nian. Entaun konvida ita-nia sidadaun hotu-hotu tenke orgullu ba ida-ne'e, i governu tenke komesa hanoin ona katak depois de 20 e tal ona, ita selebra ida-ne'e. Iha biban ne'e Diretór HAK Feliciano da Costa dehan, komemorasaun loron 30 de Agostu, Asosiasaun HAK sei hala'o ninia reflesaun ida atu ko'alia mós ho justisa pasadu, hodi relembra fila fali situasaun iha tinan 1999. Iha tempu badak, ha'u hanoin iha dia 30 ne'e rasik, Asosiasaun HAK sei halo ninia reflesaun ida atu ko'alia mós ho justisa pasadu, liuliu ba iha, atu relembra fila fali situasaun tempu ne'ebá iha 99. Ne'e atu fó hanoin nafatin ba iha ita katak ukun-an ne'e la'ós buat fasil, ya, la'ós ita simu de'it be ukun-an ne'e iha bandeja ida, maibé iha prosesu. Signifika katak ne'e atu hanorin ba sosiedade hotu, hahú husi sira ne'ebé mak ki'ik, to'o sira ne'ebé mak kaer podér. Emerenciana Pinto, STL News.